Haleluia. Tatou patipatia le alofa ma le agalelei o le Atua. E tu lau pule, e te faia mea uma e te finagalo ai. Ua e topule lo matou ola i lou alofa tunoa. Ua e topule faaolaina ou tagata i taulaga na faia e Iesu. O le ala e tasi ia te oe le Alii. Faataunuuina foi mea uma le Alii, tusa ai ma le feau o lou alofa tunoa. A o matou faatali atu i lou toe afio mai, lo matou Alii Iesu. Lou alofa mutimuti vale i tagata agasala ina ia salamo ma faaolaina. Lou alofa mutimuti vale e te atiaea ai lo matou ola ina ia faapaiaina pea lava pea. Ma faamama ai le otaota, le filogia o lo matou ola tapuai ia te oe le Atua, a o matou ola ai i le olaga nei. Alo i lau pule, faafetai agalelei. O lo o anoanoai i latou o lo o mafatia ma tigaina, a o lo matou sapi i lou alofa faapalepale. Faafetai mo le ola i le olaga nei. Faafetai mo le ola i le atali. Faafetai i le ola i le mamalu o oe faavavau. Viia oe lenei taeao le suafa o Iesu. Tatou amene faatasi. Tatou alala i lalo. Suo le Tusi Paia, le Tusi a le Au Eperu, mataupu e 40, Tusi a Isaia e 48. Isaia lo mataupu e 48. Faaiu lava i le faaiuga o le mataupu na i le fuaiupu e 22. Sue uma i ai Tusi Paia. Vaai faatasi i le fuaiupu e 22. A ua maua fai mai amene, faitau leo tele ia. Ua fetalai mai le Alii, e leai se filemu i e amio leaga. Taatia le Tusi Paia aua le tapunia, tatou te faitauina le mataupu lena ma faagasolo lo tatou feau, lo tatou tatalo. Lo matou Tama i le suafa o Iesu Keriso, lou alo faapelepele, ua alofaina ai le au faatuatua uma lava e ai ma i matou nei. La matou tatalo le Alii, o lou finagalo ia matou faalogo ma lagona pea lou siufofoga taitai. O au afioga mo i matou i lea taimi ma lea taimi. O matou tatalo ina ia e faamanuia mai i o matou loto ma mafaufau, ia matou lagona le faaaliga o au afioga o le luitau ma le faamalosi mai le mataupu ia matou vaavaai ai ma faitauina le Alii, ina ia matou taape ma tuua le sauniga ua i ai le faafitiga i loto o tagata taitoatasi uma na faalogo ma ia lagona lou siufofoga. Faapena foi ma le tino o Keriso o lo o matou folau pea ia e tusa ai ma lenei auaunaga, a oo mai le valea o le mea faigaluega i le atamai o oe i lenei taeao i le suafa o Iesu. Amene. Na e ogaoga i luma o le Atua le agasala o le ifo i tupua i le loto o lona tagata. O le agasala e le tuuavanoa i ai le Atua. E le i tuuavanoa i ai le Atua i le amataga o le uluai feagaiga ma Atamu. E le i tuuavanoa i ai le Atua i le feagaiga ma Noa. E le i tuuavanoa i ai le feagaiga ma Mose. E le i tuuavanoa i ai le feagaiga ma Tavita. E le tuuavanoa foi i ai le feagaiga fou ma le taimi o lana Ekalesia. A mo le tuaeleele o le tatou mataupu, sa pei ona talanoa i ai le vaiaso na tea nei, taimi tonu o le laupepa fou o le soifuaga o Isaraelu i le feau faaperofetaga, ae le i oo i ai le latou soifuaga ina faatafea ma ave i lalo o le aoaiga a le Atua i le puleaga malo ese. A o le laupepa fou a tutupu ia mea, ia iloa ai e Isaraelu le mafuaaga. Ia iloa ai e Isaraelu le mafuaaga o le aoaiga. Ma ia iloa e Isaraelu le alofa o le Atua e le mavae ma lana polokalame ma le galue o le Atua i le talafaasolopito mea uma na te pulea ai le gasologa o mea uma ma le aumaia o i latou e le Atua ina ia faataunuu lona finagalo ma lana pule. Tusa ai ma le feau o le talalelei o lona Malo. A e aumai ai la le mataupu lona e 48, a o ou i ai i lou manatua, faitau le Isaia 41, 42, 43, 44, 45, e le atoa le 20 minute e faitau ai i le aoauli lenei e te sau i le afiafi, tatou fola le fala o mataupu lena, ina ia nofo lelei le faamalosi mo i tatou ma le uiga o feau faaperofetaga a le Atua mo i tatou i le taimi o lo o tatou i ai, ina ia aua ne i faaseseina le faalogo i le mau perofetaga taimi ua tatou i ai. A e taua ai lea vaai lau Tusi Paia i le mataupu e 48 o le a tatou faitauina ma fesoasoani mai le Agaga Paia, se i o tatou vaavaai ai le uiga loloto o le tala ma le faaiuga o le mataupu lea, e leai se filemu i e amioleaga. There's no peace with the wicked. Vaai ai, aua ne i le silasila lau Tusi Paia e faigata na goto ai le mea lea. Ia tatou folau faatasi. Faalogo mai ia i lenei mea outou le aiga o Iakopo, o e ua igoa i le igoa o Isaraelu, ma ua latou o atu nai le vai o Iuta, o e tautō i le suafa o le Alii, ma tautau atu i le Atua o Isaraelu, ae le o le faamaoni ma le amiotonu, auā e igoa ai i latou i le aai paia, ma latou faalagolago i le Atua o Isaraelu, o le Alii o au lona suafa. O le a taatia i ina, faalogo mai, tatou toe faaauau. Le manaoga o le Agaga Paia o le Atua ia i tatou, o lea ua tatou faitauina afioga a le Atua i le taimi lena. E faalogo lelei mai le tatou fale le tino o Keriso, o tusitusiga a perofeta, e le ni tusitusiga e faigofie ona malamalama i ai se isi. E faigata ona tau faavasega po o fea le mea lea e alu agai i ai feau, fea le mea lea e tautala ai. Ae manatua mai oe le tino o Keriso, sa ou fai atu i le taimi ua tuanai, faamoemoe o nofo lelei i aoaoga, o totonu o feagaiga ia, moomia ai le malamalama lelei i tagata o la e fai ai upu ia. Ona o totonu o feagaiga i ai le Isaraelu le faatuatua, i ai ma le Isaraelu faatuatua. A o taimi la e le faavasega ai e perofeta a latou feau, ae manino lelei le i ai o vaega ia i totonu o le feagaiga lea. Amene. E tatou te nonofo ai ma tatou mafaufau i le mea o agai i ai le luitau ma le mea o lo o agai i ai le faamalosi o e le o faatuatua a o lo o i ai lava i totonu i i, ma e o la e i ai le faatuatuaga o le tagata o le autotoe o le finagalo o le Atua, a o lea e taavili uma i totonu o le feagaiga lea. E mai fuaiupu ia e lua, tusi lalo, na o lo o talanoa i le i tautinoga faaletapuaiga a le Isaraelu o le feagaiga, le Isaraelu atoa. A o le tautinoga faaletapuaiga e le moni i luma o le Atua. O se tautinoga e tatou te faitau i ai faatagata o le Atua i le feagaiga fou ma lo tatou ola ai mo le faataunuuga o isi vaega o le perofetaga lea. O lea ua tatou i ai i lona faataunuuga i le isi vaega, a o lo o tatou faatalitali le taunuuga i le afio mai o Iesu. O le tautinoga muamua fai mai, o le latou tautinoga lea, o i matou o le aiga o Iakopo, toe vaai lelei i le fuaiupu muamua ma le fuaiupu e lua, toe vaai lelei i ai. O i matou o le aiga o Iakopo, ua matou igoa i le igoa o Isaraelu. Le nuu e i ai folafolaga, ua aumai le Tulafono faapitoa i le finagalo o le Atua. Tolu, o matou, o matou te omai nei le vai o Iuta. Le uiga o le tala, o matou e tupuga mai ai tupu, tupuga mai ai tupu o le aiga o le Atua. Fa, matou te tautō i le suafa o le Alii. So o se mea matou te faia, matou te tautō i le suafa o le Alii. O lona lima, matou te tautau lava le suafa o le Alii. Le uiga o le tala, matou te tautau le suafa o le Alii i mea uma matou te fai. Ono, ua igoa i matou o le aai paia, o le aai paia o le Atua. Fitu, o mea uma lava ia na i ai le fuaiupu e muamua ma le lua, ua latou faalagolago i le Atua, o lo matou faalagolagomaga lea i le Atua. Mea ia e talanoa mai ai le fuaiupu muamua ma le fuaiupu e lua. Ae fai mai le faaiuga o le fuaiupu muamua, vaai lelei aua ne i misi, vase le faaupuga lena, ae le o le faamaoni ma le amiotonu. Le uiga o le tala, o ia tautinoga uma le Isaraelu, fai mai le tala, ma le, ae le i faia ia mea uma i le faamaoni o le loto ma le amiotonu e tusa ai ma le finagalo o le Atua. It was an empty profession. They did this all. This was their profession of faith. But it was not done in truth and in righteousness for God. Ua na o se faaaliga ma se tautinoga faaletapuaiga, e le mafai e ia mea ona ufiufi le loto e ese le mea la i ai, ma le loto e le o i le Atua atoa le tapuaiga, a o le loto e ifo i tupua le loto. Amene. Manao le Atua ia iloa Isaraelu, e le tuu avanoa le Atua i le loto afai ua ese le Atua e nofo ai. Tatou faaauau. Tolu. Na au faaalia mea muamua talu anamua, ua oo atu ia mea ai lo'u gutu, na ou faailoa atu ai, ua faafuasei ona ou faia, ma ua taunuu lava. Aua ua ou iloa ua finau vale lava oe, ma lou ua o le ua u'a mea lea, ma lou aulu o le apa me mea lea. O le mea lea na ou faaali atu ai ia mea ia te oe, talu ona mua. Na ou faailoa atu ia te oe a o le i oo mai, ina ne i e fai ane, ua faia ia mea e la'u tupua, ua pule ai foi la'u tupua ua tā ma la'u tupua ua mea. Ua e faalogo ai i nā vaai ia i nā mea uma, a o outou, tou te lē faalia ea. E afua mai nei ona pō ou te faailoa ai ia te oe o mea fou, o mea lilo foi sa e le iloa. Ua faia nei mea ae le o anamua. A o le i oo i le aso nei e te le i faalogo ai, ina ne i fai ane faauta, na e iloa lava ia mea. Le uiga o le tala ia fuaiupu uma, o le faailoa mai le Isaraelu, o le auala na faaaogaina e le Atua e momoli atu ai o latou loto, le faatauaina o i latou i le Atua, ma le faapitoina e le Atua o le Atua i o latou, ia i latou. O le a le metotia? O le metotia o feau faaperofetaga sa molimoli mai lava anamua ia te i latou. Na faailoa atu e perofeta ia te outou, na faailoa atu e Mose ia te outou, le taimi tou te ave ai outou i Aikupito ma toe faasaoloto mai ai outou i ina, na faailoa atu lava ia te outou, ae le i oo mai ia taimi, e le i oo mai, ae le i taitai tou oo mai i Papelonia, ae le i taitai aveesea mai, na faailoa atu lava nei feau faaperofetaga ia te outou, e oo lava i le taimi o le a faapena ona avatu le feau faamafanafana o le a faatoilaloina Papelonia, o le a toe faasaoloto mai outou. Isaraelu, e le o ni mea fou mea ia ia te oe, e le o ni mea faatoa e faalogo nei ai i mea nei, o mea ua leva na faailoa atu ia te outou, mai anamua e perofeta na alagaina atu ia te outou le mea lena. E leai se isi nuu na avatu i ai ni feau faaperofetaga, na o oe lava na avatu ai feau faaperofetaga, mai le amataga o lou soifua, ma mea e te le i oo e oo i ai, ae te le i oo i ai, le faaolataga ma le saolotoga o outou lea ua i ai, mea na faaali atu anamua ia te outou. Haleluia. A le fanau a le Atua, o tatou lea tatou te faitau atu i ai i le Afioga a le Alii, ma taimi o lea tatou te i ai, pe faapefea ona tatou faatatauina ia feau faaperofetaga ua uma ona tuu, ua uma ona taunuu, ua uma ona taunuu le isi vaega, a o lea tou te faatalitali i i. Faalogo lelei mai le fanau a le Atua, leaga o taimi o lo o tatou i ai, pei lava ona ou fai atu, e le toe i ai nisi perofetaga tatou te faatalitali i ai. E le toe i ai nisi perofetaga tatou te faatali se i tulai mai se isi perofeta mai. O lo o ua taoto perofetaga mai anamua. Mai lava le afioga mai lava anamua. Perofetaga e oo mai, a o le i oo mai taeao, ua uma ona fola mai e le Atua ana perofetaga. O mea o le a tutupu, o le toe afio mai o le tatou Alii. E le toe i ai se isi e toe sau e toe tau faailoa mai ia tatou, pe nisi perofetaga o le toe afio mai o Iesu. Ua uma ona taoto mea i le lumanai, na folafola e le Atua mai le tuanai. Aleluia! O le faapitoa lea o Isaraelu. Faapitoa lea. Aleluia! Lua i ai i mai fuaiupu na tatou fai ai, tatou iloa ai le faatauaina e le Alii o Isaraelu i ana gaoioiga faapuloviteni. Le uiga o le tala e galueaiina e le Atua mea i lana pule aoao ma lona tala faasolopito, le faatulai mai e le Atua mea foi te alu faitau mea ia, vaega ia na i ai, malamalama loa le mea lea. Gaoioiga o mea uma, faataamilo e le Atua le taaviliga o mea uma mo Isaraelu. Faalogo le fuaiupu 16. Ua e faalogo ai i nā avāia i nā mea uma. Ua e faalogo i ai. Ua vaai ai taimi o lea ua vaai ai le latou saolotoga ma le saolotoga. A outou, te te le i falia ea. E afua mai nei ona po ou te faailoa atu ia te oe o mea fou, mea lilo foi, sa e le iloa. Leva ona perofeta mai mea ia la oo ia outou. A lea ua oo mai le ituaso ma le faamafanafanaina o outou loto. O le a outou vaai ai i le gaoioi o le lima o le Atua e faailoa atu mea tou te le i iloa muamua. Lona manuia, lona lelei, na ala ai ona filifilia outou e amata atu nei i le taimi lena. Aleluia. Faalogo lelei, uma taofai aso faatauga mo tatou. Lona tolu, o le mafuaaga ua faaaogaina ai e le Atua le faiga lea. Why did God use this prophetic method mo ona tagata? Fuaiupu e 7 ma le fuaiupu e 8. Ua faia nei lava ia mea, ae le o anamua. A o le i oo i le aso nei, e te le i faalogo ai, ina nei e fai ane faauta na e iloa lava ia mea. E moni ua e le faalogo, e moni ua e le iloa, 8, e moni talu anamua ua le ua'i mai ou taliga, auā na ou iloa e te matua amio faaoleole, na igoa oe o le fouvale, talu ina fanau mai. So le uiga o le tala, vaavaai mai fanau o le Fai mai le Atua, ua ou faia le faiga lea, ma le faiga faaperofetaga lea, ina ia aua lava ne i e manatu i se taimi o lou iloa na e iloa ai mea ia. Aua lava ne i e manatu o le mea lea na e alu i ai, o lau ifoga tupua, o lou saili i isi atua, na mafua ai le mea lea, na mafua ai lou faasaolotoga, na mafua ai le toe aumaia o oe ma le faamagalo. Aua lava ne i e manatu ai i se mea lea. Aua la na fai ina ia iloa ai, leai ua leva ona ou faailoa atu ia outou ia mea. Aleluia! I se isi ona faalautelega, ina ne i e mitamita, ina ne i e malosi, ina ia e manuia, ona e manatu lea na e iloa mea ia. Leai, e te le iloa. E le o sou iloa, e te le iloa. Na ou faaali atu ia te oe mea ia. Na ou tau atua ia te oe le mea lea. E te le i maua mai se tapuaiga i se isi lava mea. E te le i maua mai se tapuaiga i se tupua. E le gagana ou tupua. Aleluia, faalogo lelei. Fuaiupu e 9 le fuaiupu 15. O le tatou faitau ai i le manatu ina ia nofo lelei loto o le Isaraelu. O taimi ua vaavaai ai i le manuia ma le mea ua faia e le Atua, ma le tau tutupu ai o manatu e pe a faapefea ona faia e le Atua lea mea ia te au le Isaraelu fouvale ua malo. How can that be? Ia, tali le fuaiupu e 9 le 15. Faitau. Ou te faatoatoa ona o lou igoa. Ou te taofi foi lou ita ia te oe ona o lou viiga, ina ne i ou faaumatia oe. Vaai mai, taatia i ina. Fai mai le tala a le Atua, this is the ultimate reason. It is all for my name. Ua ou faia mea uma ia Isaraelu ona o le mamalu o lou igoa. Ona o le mamalu o lou suafa. I did it all, Israel. It's for my name. It is for the sake of my name. It is for my glory. The ultimate, o le aoao lea. E te faatauvaa, o oe o le anufe. A ua agalelei ma fai le folafolaga ma le toe aumaia oe, e le tusa ai ia te oe le mea. A ua ou faia mo lou igoa, mo lou viiga. Faalogo lelei mai le luitauina o tatou. Aleluia. Fuaiupu 10. Vaai ai. Faauta, ua ou faatea le otaota ia te oe, ae le pei o le ario, ua ou filifilia oe i le ogaumu o i ai le faaupuga. Faalogo. Fai mai le tala a le Atua, o lou igoa ma lou viiga. Laina fai mea, e le se viiga o oe, e le o se mamalu o oe, o le viiga o au, ma le mamalu o au. Na ou faateaina oe, Isaraelu, faalogo mai, na ou faateaina le otaota mai ia te oe, e faalogo le faaupuga, ae le pei o le ario. O le a le uiga o lea tala? Leaga o le ario, e nofo lava i le afi seiloga lava e uma ese le otaota. Okay? Seiloga e uma na mu le otaota. Faapena le faiga o le ario. Ae fai mai le Atua, a o te le i faateaina faapena le otaota ia te outou. Aisea? Leaga e tou te otaota e tau lava i le iuga e otaota lava outou loto. A faamama nei le otaota e faapei o le ulu, e leai se outou e ola. Leaga o le nuu fouvale outou e pena, if I cleanse you like silver, no one of you will survive. Aua e le mafai ona outou tutū i le faamasinoga ma le discipline a le Atua. Ou te le i faia faapena. Wow! Ave se patipati mo le Alii. Faafetai i le Atua ia lona aao ia te oe ma lo tatou ola i le feagaiga fou. Na ou filifilia outou i le ogaumu o i ai le puapuaga. Le uiga o le tala a le Atua, Isaraelu, ou te le i faia oe e faamamaina oe e pei o le ario. E na ou aumaia oe i totonu o le ogaumu e i ai le puapuaga. Le uiga o le tala, na tu outou i le ogaumu o tofotofoga. Na tu outou i le ogauma ina ia refine mai ai outou, ina ia faamamaina mai ai outou o tiga ma puapuaga. Le 70 tausaga lea tou i ai i Papulonia, o le ogaumu o puapuaga, ina ia faamamaina mai ai outou ma toe faasagatonuina mai ai outou. Aleluia. That's purpose. Fuaiupu 11. Ona o au. Ona o au lava. Na tuu ai outou i o le ogaumu puapuaga. Ona o au. Ona o le suafa le tau ai outou. Ona o le faamanuiaga o le feagaiga ia te outou. Ona o au ou te faia. Auā pe faapefea ona faaagafuaina lou igoa, o lou mamalu foi ou te lē avatua lava i se tasi. Aleluia. O mo le tauleleia, mo le viiga o le Atua e silisili le Atua i se isi lava Atua. E lē vaeluaina le mamalu o le Atua ma le suafa o le Atua i se isi lava Atua, e oo ai i matai Samoa pei o le pese lea e masani ona usu. None, none, none can share the glory of God. Amen. Fuaiupu 12. Faalogo mai e ia te au Iakopo e, o oe foi Isaraelu lea na ou valaauina. O au lava o ia, o au lava o le Atua lea, o au lava o le muamua ma le mulimuli, e le o se isi Atua. O lou lima foi na faavaeina ai le lalolagi, ma lou lima taumatau na folasia ai le lagi. Se i tatou faitau mai se i oo i le fuaiupu 15. Ia, ou te valaau ia te i latou, ona latou tutū faatasi mai lea. Ua tali, tali, mulimuli le Tusi Paia, faitau le Tusi Paia. You will get lost e le i uma le mea lea e fai. 14, ia, ia faapotopoto mai outou uma lava, ma ia outou faalogo mai. O ai ea so latou na ia faaalia mai nei mea? Ua alofa le Alii ia te ia, na te faia lona finagalo alo i Papulonia, e oo foi lona lima i Kaleteia. O au, o au lava, na au fai atu, na ou valaauina foi o ia, na ou aumaia o ia e manuia foi lona ala. Faitau tusi ia na fai atu, faitau nanei. Ai le Atua, o au lava le mea atoa. The whole thing is me. O le faatoilaloina, le faasaolotoga o outou, faatulai mai ai Kuresa, o au na faia, o au toatasi. E ia iloa, pei o le tala a le feagaiga fou e mai le Atua, e galueaiina e le Atua, e iu atu foi mea uma i le Atua. It's all God's. E nei o tatou o mai lalo la i le vaega lea o le valaau, le vaega o talanoa i le valaau, le o ese mai. So ese mai mai Papulonia le nuu o le Atua. Fuaiupu 16, 22, tatou faitau faatasi. Faalatalata mai ia ia te au, ia outou faalogo mai lenei mea. Talu mai le amataga ou te le i tautala faalilolilo. Talu ona i ai o lea mea, na ou i ai o au, o lenei foi, o le Alii le Atua na ia auina mai au ma lona Agaga. O lo o faapea ona fetalai mai o le Alii, o le na faatauina oe, o le paia o Isaraelu, o au o le Alii, o lou Atua, o lo o aoao ia te oe i mea e aoga, o lo o taitaiina oe i le ala e te ui ai. O au le Atua na taitaiina mai oe. O au te aoao ia te oe. O au foi o te taitaiina oe i le ala e te ui ai. Ei. 18. E, a na ua'i mai ou taliga i au poloaiga, po ua tusa ma se vaitafe lou manuia, ma lau amiotonu, e tusa lea ma peau o le sami. Po ua pei le oneone lau fanau, ma e tutupu mai lou manava, e pei o lona manava, e lē vavaeeseina, ma lē faanoia lona igoa i ou luma. Le uiga o le tala a le Atua ma le faailoa mai o le faimatalanoa i ai tua. Ana se i e faalogo mai, se isi tala, ana e faalogo mai lava i le amataga e le alu oe i le mea lea. E le faatafea oe i nuu ese, e le pologa oe i lalo o le pule a nuu ese, e le avaesea oe mai le aai paia. Ana e faalogo e le tupu mea ia ia te oe, e le pule le lima ese i ona, e te le i faalogo. Ana e faalogo ua e vaai ai i le manuia ma le agalelei o le Atua, e te le i faalogo. Mea lea o le taua, ua tutupu mea ia, now it's about time to listen. O le taimi o le taua o lou faalogo. E le na fuaiupu e 20, faitau ia, ia outou o ese i Papulonia, ia sosola ese ia i Kaleteia ma le talili o le alaga fiafia, ia outou faaali atu, ia faailoa atu lenei mea, ia faaoo atu ai i le tuluiga o le lalolagi, ia outou fai atu ai, ua faatauina e le Alii o lana auauna o Iakopo. Sa latou le fia inu i le nuu na mati, na ia avea ai i latou, na ia faatafe mai le vai mai le papa mo i latou, na ia vaea le papa, ona tafe mai ai lea o le vai. Taofi ai i ina. So le uiga o le tala, Isaraelu, a tupu le mea lea, a oo ina faatuilaloina le malosi o Papulonia, fai mai laia, o le taimi o le tou o ese mai, taimi o le tou o ese mai le pologa e savavali i le ala o lo outou saolotoga. Ae aua tou te savavali gugu, aua tou te savavali faanoanoa. Fai mai, tou te o ese ma le talili o le leo fiafia. Ia outou alaga atu i le lalolagi tele, ia outou faailoa atu i nuu uma ma le malosi o nuu ese, lo outou saolotoga, ua faatauina outou e le Atua, ua aumaia outou e le Alii Lona alofa tunoa, o Lana meatotino, ia outou faailoa atu le silisili o lo outou Atua. E leai se isi na fia inu le ala na faapuna mai e le Atua le vai mai le toafa. Faailoa atu le papa, faailoa atu le talalelei i nuu uma. It was God who delivered us. And then, fuaiupu e 22, e leai se filemu i e amio leaga. Ave se popo mo le Alii. Now, what does that mean to us? Faalogo mai le fanau o le Atua. 70 tausaga o le nofo le nuu i o. Na faalogo i le perofetaga na avatu e Ieremia, Ieremia 29. Fau ni fale tou te nonofo ai i Papulonia. Fanafanau. Faaipoipo a outou fanau. Ma ia atiae. 70 tausaga. Na o le uiga o le valaau, ua oo le taimi e alu ese mai ai le Isaraelu. E alu ese mai le Papulonia. Lo i ai mea silisili e le i faatauina i latou e le Atua e manuia i Papulonia, na faatauina i latou e le Atua e manuia i Ierusalema. Na faatauina, na valaauina, na tofia, na ave ai faapeau faaperofetaga, leaga o latou tofi o le nuu filifilia ma le nuu paia i le Alii. O le a faapena ona faailoa ai e le Atua mea latou te le i vaaia muamua ai. So o le feau i Israel, ao ina tupu le mea lena, when it happened, it's about time to go home. Hallelujah. Now, aisea ua fai ai e le Atua le mea lea? Faalogo mai le fanau a le Atua. Leaga a oo ina manuia tagata i le tino i o, faigata, e faigata ona toe faasaga i luitau o le saolotoga e moni i le Atua. When they become blessed in the flesh, it's hard to face the challenge to true freedom. Ua manuia le olaga. Le uiga o le tala, o le a faapena ona sili atu ai le nofo manuia, e ui e pologa. E ui ona o la e pulesea, a ua mautu mea. So le uiga lena tala, o ese mai. Ese mai lau Isaraelu. E le i faia outou i le mea lena. Na tuu atu outou i le lima o le Atua i ina, se i faamaloloina outou mai le ifo i tupua o outou loto. Now it's time to go. Leaga e le suia le faamaoni o le Atua. E faamaoni le Atua i ona uiga soifua. E faamaoni le Atua i folafolaga o ana feagaiga. Aleluia. Lea la ua oo le taimi toe foi mai ai Isaraelu. Ina ne i misi le Isaraelu le perofetaga ma le feau. Tā mai lava ma le fuaiupu mulimuli lea. E leai se filemu i amioleaga. Uiga muamua, e leai se filemu moi o i Babulonia. There's no true peace in Babylon. There's no true peace in the world. E leai se filemu moni o i ai i ina. Get away from that. Ia outou o ese mai ina, o lo o outou nonofo ai, o le pule aoao a lou lima, na outou nonofo ai ina. Now is time, ua gaioi atu lou lima, it's time tou te o ese mai. A tou nonofo i Papelonia, e le o i ai lou lima, e leai se filemu i ina. No peace. Na, po ua manuia, po ua fai tou fale ma mea uma lava ua mautu. O le a le tala a le Tusi Paia? Not everyone left. E le o tagata uma na i Papelonia na foi mai. Na foi mai le vaega toe. E le i foi uma mai. Latou ia. Le uiga lea o lau tala na fai atu o le taua o le malamalama lea o tatou. Tagata i totonu o feagaiga. Tagata e faalogo i le leo o le Atua ma faatuatua moi. Ma tagata na o tautinoga faale-tapuaiga ae leai se moni o i ai ma leai se tapuaiga. Le lau faalogo mai o ese mai. But many prefer the, a o isi o le tele o latou, na sili atu i latou le manuia ma le saogalemu ma le mautu o la i ai Papelonia nai lo folafolaga a le Atua faatauina i latou. Mai lea o le tala a le Atua, leai se filemu o i ai. A vaavaai mai laia le fanau a le Atua, okay, here's the challenge. Lea la ua tatou faitau i ai ma tatou faalogo ai. Tatou lea ua i le feagaiga fou. Ua ia mai le Mesia, ua faataunuu ai isi mea. Oo mai le taimi nei, e le i vaai ia Isaraelu i le atoa o le mea. Ae vaai mai laia. Le a le feau mo tatou? O lea la tatou te faatalitali i le toe afio mai o le auauna a le Atua ma le toe afio mai o le Alii. Okay? Na o le taua e tatou faalogo mai lea ia, faalogo mai le tatou fale. E leai se filemu i le lalolagi. There is no true peace i Papelonia o le lalolagi. Lea tatou te i ai nei. O le fiafia la i ai o, o le paki la i ai o, o le ogā la i ai o, o faafiafiaga la i ai o, i mei o fai ai le, o le tala a le Atua, there's no peace with the wicked. E leai se filemu moni o i ai o. O le valaau ia Papelonia, Isaraelu, o ese mai Papelonia. O le valaau a le Atua ia i tatou le taimi o lea tatou te ola i perofetaga ia, le toe afio mai o Iesu, tatou te o ese mai ma le lalolagi. Tatou te o ese mai le lalo, ma le olaga faalelalolagi. Le tuuinanau o mata, le tuuinanau o le tino, ma le faalialia o le olaga. Get away from that. O ese mai lena, e leai se filemu e tasi o i ai i ina. No peace. E le i faatauina tatou, e le i maliu Iesu mo tatou, tatou te ola i le mea lea. O lo o i ai faamanuiaga a le Atua, o lo o i ai faamoemoe o le Atua, o lo o i ai tulumanai i le Atua, na alai ona faaolaina i tatou, na alai ona faatauina tatou i le toto o Iesu Keriso. Aleluia. Lea o le faamanatu o le faamanatuga, ia outou faia lenei mea ma faamanatuga ia te au. Remember my death. Ia outou manatua le maliu o Iesu. What's the implication? Na maliu o le agasala. Sin. Sin is serious. E ogaoga ananafi, e ogaoga nei, e ogaoga taeao. Vaai mai le fanau o le Atua. Aga o le agasala o le ifo i tupua. Give birth to the rest. Amen. Solo talanoa mai i le olaga i le tino o le Israel. O le taimi ua Isaraelu, this is time to separate. Taimi le lou toe sau e te tuu oe o le nuu paia moi. Oe o le nuu filifilia le Atua. Now, o ese, o ese mai Babulonia. A o le faamoemoe o le o ese mai, o ese mai, ma o mai o i le Atua. O ese mai ma omai tapuai i le Atua. O ese mai ma le ifo i tupua. Mo mai ma faasaga i le Atua. What a message for us. Faalogo le Atua. Faalogo mai. Faalogo mai. Faalogo mai. Faalogo i tala a le Atua. Faalogo foi laia. O outou Isaraelu o le nuu fou vale. E maaa outou ua pei o pei o ua pei o ua mea. Faalogo foi le i tala. Faalogo. Leaga e leai ma se eseesega o le Isaraelu lena ma le Isaraelu na faaolataga i le tatou mafaufau e tatou le mea lea tatou te i ai, leaga o lea e nofo le agasala i o tatou natura. And many people today still not listen. La e le o faalogo a tala. O lo o tuualaga uma lava le leo, pei ona leo perofeta, o ese mai. O la e alaga le Agaga Paia o le Atua i le taimi lea ua tatou i ai. I tagata o lana ekalesia, tagata o ese mai ma lalolagi. People, many people still don't listen. O le anoanoai o tagata le Atua la e maa ua, maa le faalogo. They still love the Babylonian stuff. Na e ola i le olaga lena. And yet, every time o kākou ia le ua kākou faaaogaina le uluai faamagatuga, a sa faamagatuga, to remind us. Mai a tātou. O lona lua le uiga o le tala lea, e leai se filemu i le amio leaga. Tatou ai ma, there's no peace there. Whakawa le Atua faalogo mai le tino o Keriso. There's no peace in the world. No peace. O le taumafaiga a le lalolagi ina ia aso ina ia maua se filemu o le lalolagi, that's deception. E leai se filemu moni i le lalolagi. Why? Because the sin is the heart of man. Uiga lea o le tala i le amataga, manaia kau tinoga Isaraelu, ae fai mai le kala a le Atua, e leai ma se mogi o outou tautinoga. Lau e aoao ai tatou ma faamalosia ai tatou, ma le tatou vaai ai tatou ma le tatou olaga, e leai se filemu o i o. Vaai mai le tatou fale, 65 tausaga le ola. Ae na amata ona ou faifeau mai le 30 tausaga. Le isi 30 tausaga i ai, lalolagi atoa le olaga. Papelonia. No peace. Leai se filemu. E io. Na e le o fai mai tala Tusi Paia kau ke o ese mai ma le lalolagi, leaga fai kau ke ola ai. Tala Tusi kau ke o ese mai ma le olaga faalelalolagi. Okay? So. Hallelujah. O lo o i ai le faamoemoe o le Atua, na mea lona lua ou te manao e tulei i. E leai se filemu i le amio leaga. O le leai o se filemu pe afai le mea lea sa ou amata ai, there is idol in our hearts. O lo o i ai le tupua i o tatou loto. Amene. Mafuaaga lea le fanau a le Atua faalogologo mai. Mafuaaga lea o le galue mai o le Agaga Paia o le Atua e lue lona alofa tunoa. Faafetai i le Atua e pei o le tala na fai ia ia Isaraelu. Le Agaga Paia o le Atua o lo o faamamaina o tatou olaga, e le pei o le faamamaina e faapei ona faamama le siliva. A o le faamamaina o tatou i lona alofa mutimutivale, ups and downs of our lives. Taimi tatou te faaletonu ai, taimi tatou te sese ai, ae faamama tatou i le alofa mutimutivale o le Atua. Ma aumaia tatou e faamanatu ia te oe, ioe, o oe na e agasala, o faamagaloina tatou i le alofa tunoa o le Atua. You're a child of God. E le faalagolago le fesootai mai o le Alii ia te oe seia e atoatoa, ana tuu nei le atoatoa, e le, ua leai se oe, ua leai se tatou, because tatou te ola le atoatoa lava i le olaga nei. But we are cleansed by the mercy of God. O lo o faamamaina tatou i le alofa mutimutivale o le Atua, ina ia Aua ne i lualuagia le tapuaiga i le Atua i o tatou loto. Aleluia. Na ua le Atua o lo tatou ola tonu ai le tele i le galueaiina o le Malo o le Atua. And the devil is working hard and even harder. Lo ua galue mai le alii o tiapolo matuai faaluaina, faatoluina le malosi mai o le tiapolo. O le a? To lift you up. O le siitia o le manao, o le siitia o le oau, o le siitia o le loto le mea la e manao ai. Se isi faaupuga, o le laga o le tupua. You worship yourself. Ua toe siitia i luga le tapuaiga a le tagata. O le mea ou te manao ai, o le mea ou te fiafia i ai, o le mea uiga ai ia te au. Everything is about what I want. Fai mai le tala, there's no peace in that. Because there is wickedness in your kakoloko. O lo o i ai le amio leaga o le tupua i o tatou loto, e le o tasi le Atua, e le o i ai se tautinoga, o le Atua o lou Atua, ou te ola o mea uma mo le suafa o lou Atua, mo le viiga o lou Atua, o mea uma. That's the challenge. And today, things change. Things change. The world o le ua kāvili nei e kūlei mai le lalolagi ina ia ifo uma le lalolagi i mea manao o le tagata. Ah. Sad. Very sad. Le mai mai le whanau o le Atua. O i tau te iloa ai lea o le mea lea i na tātou luluina i o tātou loto. You ask yourself this question. Are you a true believer or are you just a professed believer? Pe o oe o se tagata faatuatua moni o le lotu a Iesu, pe o oe o se tagata le faamatala i le mea na leina o ina Israelu just by profession, that's all. A tino Keriso, ua tau le fia faalogo le tino Keriso, ua i ngā lauga faapea le agasala. Ua alu lava tatou o le mea fiafia i ai tagata, mea faalogo ai tagata. But Jesus died on the cross. Na maliu Iesu i luga o le satauro e tatou ola. Na le tatou fale lenei taeao, tatou faamanatuina o le feau o le faamanatuga o le taua. Vaai mai la ia, fai lea o oe o le tagata o le Atua, tino o Keriso. Ae e ifo i tupua lou loto. Le tupua numera tasi o le oa. What I want. There's no peace in there. E leai se filemu o i ai na. E te ola e te atuatu vale. E te ola e te le manofonofo lelei i le taimi ma le ituaso e susulu mai ai le lā o le faamasinoga a le Atua i le mea na te faia. You live in fear that one day somebody is going to say something. I ai le aso e fai mai ai sa. You live in fear. E i ai le aso e iloa ai e pepelo le tala oe na e fai. E iloa ai o le tele o tala ia te faia, o tala sisio, se i tau afei ai le mea oe na e fai. You live in fear. There's no peace. Leai se filemu. O ia i le mea lena, if there is idol in your heart. O le Atua. Tino Keriso. Vaai mai, ia nofo lea i o tatou loto. Ona la o le Isaraelu faafeagaiga a le Atua, o lana mea totino. Lea la, e le i tuua ia e le Atua lana Isaraelu, e fai le ifoga i tupua lea. Le uiga o le tala, e le i tiaia e le Atua lana Isaraelu o le ifo i tupua lea, e na apa mai lona lima e aoai ma faatonu. Vaai mai le whanau o le Atua. A fai e i ai le tagata o i, te manao e iloa e le tuua oe e le Atua. No, he won't. But he'll discipline you. Faatonu oe le Atua. Hard truth ki o Keriso, strong. Hey. Ka sa fai ai se taimi o lo o tatou i ai, fai mai le tala a le isi faifeau. Tau te le taua i tagata agasala o la e agasala. O la e lau ke iloa e le agasala. That's a lie. Ana se faifeau Samoa ke kago a vili ke fongi. Ko e faitau faalele o Tusi Paia matua faavalevalea tele o nuku. O le tele o tagata o le lalolagi, la e agasala, lau ke le iloa e agasala. La e faapea o la e okay mea. They don't. A oe na aoaoina lelei tagata e fai atu o le agasala, they don't know we are okay. A e fai atu i le vaega o lo o faia le faasotoma, o le agasala mea. We are okay. We are in church. We are singing in church. Faasolo nei le sui loa e tagata o le agasala le mea lea. No. We have to tell people. A e oki au e agasala, afi ma le seoli e ke alu i ai. Outou foi la le fanau a le Atua, outou faalogologo mai, e afai o le te lavea i le mea lea, afai e te le i oo mai le ao, then prepare, he's gonna discipline you the hard way. I love you, and no expression of true love than telling you the truth. E aoai mai le lima o le Atua ia te oe se aoaiga faigata. Why? Leaga e le tuua oe. E le tuua oe. E le tuua oe pe afai o le atalii ma le afine o le Atua. He will discipline us. E leai se filemu i le amio leaga. No peace. True peace. Le la whanau o le Atua, outou o lea tou te faalogologo tala mai fafo. Ma le culture lea ua toe fau mai nei. What do you do? Here. Sau uma ia mea tau te whaia. Mai loa le tala a Tusi Paia. O le tapuai o tatou loto, only one God we serve. Ka koloko. Tatou te lagona ai le filemu moni mai le Alii. We enjoy that peace. Manuia o le Atua i o tatou loto. Tau te pepese i le talalelei. Faalifukalo ma le i'a pe faalifukalo leai se i'a pe faalifufai le saka ma le pau po o le a le mea, but we have peace in our heart. Tau te ola i le tala a le Tusi Paia, tau te manuia i le mea tau o le malie i le Atua. A oo foi tago mai le Atua e matua faafaula'i ou lima, e te manuia ma le filemu ma le loto faafetai i le Atua mea ua na ia foai mai. Tau te manuia i le Atua. Outou le whanau, you don't know what God has for you yet. No, you don't. Te manatu o le tatou atamai e maua ai mea ia. No. No. E, o le Atua. Mai le manuia i o tatou loto ma filemu ai. Fale, le la alu atu tala, o pese, ua masofa aiga ona o le agasala o le tupua i le loto. Family struggles because of the worship of idols i loto o tagata. Fai le mea loto i ai le tagata ia. Ua masofasofa ulugali because of idols in the heart. Fai le mea loko i ai le kage ia ua ma le mafaufau i le ava. It's idols in our heart. Ana o le Atua, kasu kasi. Tulai mai. Tulai mai tatou fale. Come on, come on, come on, come on, come on. Hallelujah. Ao, e le le tuua le mea lea. Ae lagona tautala le Atua ia te oe. Ma e lagona o lau tali, yes, I need to get away from that. Moomia lou lagona o le valaau o alu ese mai papa lenei. Leai se filemu i ina. Ua e lagona e te moomia lou alu ese mai le tupua nai le loto o oe, oe lava ia. Because there's no peace in there. Te lua filemu la i le faaolataga ma le Atua, e te le ola i le filemu o le Alii. A lea. Ae manao te tatalo mo oe, ma tatalo toaiga mo oe. A o le taua ia o lou sau ma lou loto i le Alii. Where are you at? Whanau o le Atua, where are you at? A sa ma sa ma sa ma sa ma sa ma sa ma sa. A e le faalogo. God will discipline you. Faalogo lelei mai le whanau o le Atua. E aoai oe e le Atua. You don't want to go through that. Leaga e alofa le Atua ia te oe. Le te tele o taimi lea o lagona le popo atu. Ia se i oo lava ina pei foi lea o le tama ia tago loa i le laau. Ia sasa ai loa lou pakua. No. Leaga e sau la ia se fai. Tatou tatalo faatasi ma oe. E lelei mea uma ua ia Iesu A faatasi, faatasi mai ia ou te filemu So se galuega pule lomatai Ou te loto, loto atu, filifili mai. Sasa e masisifo, so mapomatu. Ua ia silafia, silafia po le fetu, po le feaitu. Hallelujah. Pule mai o lou matai. Ou te faia pea o lou finagalo, o lou loto lea, lou loto lea. Mo'i ni mai ou fofoga. A mo'i ni mai ou mata. Everyone. Mo'i ni mata. Outou ia i ou tua. Now stop the insults. Stop the insults. Okay. Yeah. Na faalogo uma le tatou fale i le upu a le Alii i le taeao nei. Okay. Na o e le tuua le upu lea le Atua e alu. A o te manao i te tali le Atua i le mea na e tutū ai. Ma e tatalo i le Atua. Self-worship every now and then comes to the fore. Mea na e te faalogotā ai oe le atalii ma le afafine. Mea na e te finau vale ai. Mea na e fai excuse ai oe le isi tagata o le lotu. I hope na e lagona le upu a le Atua i le taeao lenei. Lea la, o le a tuu atu ia te oe le taimi. Saau ai tua i o e tau mai ou tua. Te mea te tatalo e tusa ma le upu a le Atua i le taeao lenei. Tatalo. Hallelujah. Praise you, Jesus. Thank you, Lord. Silisili mea o i le Atua mo oe nai lo le lalolagi. Silisili mea o lai le Atua mo oe nai lo le lalolagi. Sili le ola lai le Atua nai lo le ola i le lalolagi. Sili le manuia lai le Atua i lou iloa o le Atua mea uma mo le viiga. Tatalo o le tatalo le atalii ma le afine na te lagona le leo o lona tamā. I did this all for you. Isaraelu, me. Ma au whaia uma mei. Fai uma lava i le alii mea ia mo oe. Matou tamā faafetai atu lenei taeao fou. Matou faalogo i lau upu. O e te silasila i o matou loto. Faafetai i le faamanatu e te le tau te le saunoa faasala i o matou loto, e te saunoa i a matou lagona. Ma matou iloa le Alii e i ai taimi ua matou le lagona ai lou lelei ona ua matou ese le mea ua faasaga i ai o matou loto. Ae ua matou iloa ma toe aoao mai, the sin of idolatry in our hearts stop us from receiving from you. Poloka ai lo matou ola i le ola lelei mai ia te oe. Ae te faia ina ia matou salamo ma matou faasaga atu ia te oe, le Alii. Tatalo atu ai i lou fale ia lagona i matou uma lava i lenei taeao, e leai se filemu i e amioleaga. Faamanatu ai o matou loto ma ia le tuulafoaia le tino o Keriso o e o faalogo mai. Le Alii, nei taeao ma lau upu. Molimoli loto o nai a matou fanau. Molimoli loto o tupulaga talavou. Molimoli loto o ulugalii. Molimoli i o matou loto tagata loloto uma. Lou finagalo galue mai mo i matou. Mau feau. Faafetai mo lou upu, lo matou Atua i lenei taeao. Faafetai i le feau o le ola. Faafetai i le feau o le faamalosi. Matou Atua, ina ia moni le matou tautinoga, leai a se isi Atua. Na o oe lava, lo matou Atua. Na o oe lava, lo matou Atua, leai lava se tasi. Hallelujah. Ua na o oe loa Tua e le Si lou lima i lou Atua mai pesi. O lou Atua Atua. Jesus, glory, glory. Ua matou Atua oe, Tama. Leai se faaola na o oe Iesu. Leai se fesoasoani na oe Agaga Paia. Faafetai lenei taeao. Suafa o Iesu, tatou amene faatasi. Glory, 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 glory. Tatou alaala i lalo. Hallelujah.